Alli chishi yachachik, ñuka Cintia Gudiño shutimi kan. Kay chayayta rurani examen finalpa shimikunata rimashpa. Ñuka universidadpi yachani Politécnica Salesiana. Yachay pacha, pikcha, yachay pacha. Yachay ñan intercultural bilingüe. Rimay yuyay. La cebada. Cebadapi ruray. Ñawpa pachapi cebadataka allpa sumakta allichispa tarpunchik. Allpata yanashpa chakraman allispa sumakta tarpuy ruranchik. Tarpuna pacha. Tarpuy pachapika cebadata muytukunaka allpaman churanchik. Kay tarpuyta ashtawan tamya pachapi ruranchik, shinami muytukuna alli wiñan. Hallmana pacha. Cebadata wiñashpaka hallmanata ruranchik. Kay pachapika mana munashka kiwakunata anchurinchik. Cebadata alli wiñapak. Sisana pacha. Shuk punchaykunamantaka cebadata sisanchik, sumak yurak sisay rikurin. Kay pachapika cebadata sinchi wiñashka kani. Pallana pacha. Tukuy pachakunata pallashpaka pallay pachaman chayanchik. Cebadataka kunchukunawan pallanchik. Chaymanta intiwan chankichin. Kaypika cebadata llankayta rikunchik. Cebadataka achka mikuykunapi rantinchik. Mankapi, api, tantapi ruranchik. Kay mikuykuna alli kawsaypak yanapanchik. Tukuchina. Kaymi ñuka yachashka cebadata mikuy ruraymanta. Kay yachaytaka ñuka ayllu hatun runakunamantami yachashkani. Achka yupaychani kayta uyashkamanta. Yupaychani yachachik.